L'université. اليوم نكملو مع la partie الاخرى تاع la série تاعنا، la série numéro 3، وراح نديرو la question H. Bon, la question H ساهلة بزاف، وكي قالك برك enfin دير un composant footer qui contient le bas de la page. OK, donc voilà, je pense pas vraiment نحتاج ال Bootstrap هنا. Donc voilà, راح نروحو في VS Code تاعنا، ونروحو ال composants، les composants تاعنا. هنا راح نديرو notre folder, new folder. OK, في new folder هذا راح نديرو footer، يحتوي ال footer تاعنا. OK, راح ندير هنا footer.js. Voilà, exact. Donc نفتحو fichier تاعنا VS Code. Voilà, هنا واش راح ندير؟ راح ندير ب les fonctions. OK, علاش ندير ب les fonctions؟ خاطر ما كانش vraiment un traitement نديرها في ال footer، c'est pas, voilà, désolé, c'est pas كيما les cartes. OK, وين عندنا traitement فيها مع les tableaux هذاك، voilà, درنا ب les classes. OK, هنا ما عندناش aucun traitement، تسمى راح نديرو ب les fonctions. OK, donc voilà, هذه هي ال fonction تاعنا. Donc voilà, هنا واش راح نديرو؟ ما كانش حاجه vraiment نديروها، راح نكتب الاسم تاعي برك، نتوما كتبوا واش حبيتو. OK, voilà, راح نديرو شويه style، مثلا راح نديرو style. Bon, هذه فرصه باش نشرح لكم كيفاش نديرو style interne في ال React. OK, راح نديرو style هكذا، بصح راح نديرو double accolade. Voilà, double accolade, exactement. OK, وراح نكتبو بطريقه تاع les valeurs. OK, مثلا حبيت هنا مثلا text align، حبيت text align، text align هذا راح يكون في ال center، center. OK, راح ندير virgule. حاجه واحده اخرى، مثلا حبيت واش حبيت تاني؟ حبيت ال background. OK, حبيت ال background يكون نفس ال background تاع نفس ال background تاع ال header تاع هذا. Bon, شوفوا ال background تاع هذا كيفاش. راح ندير inspect، voilà, inspect، نروحو لتحت هكذا، نروحو لتحت. Voilà, هو هذا. راح نجيب هذا ال code couleur هذا. OK, راح نديرها هنا. OK, واش نحتاج تانيك؟ Je pense هذا واش كاين. Bon, اذا كان ندير la couleur، couleur white، couleur تاع ال texte، ال couleur تاع ال texte راح تكون white. OK, et voilà pour l'instant. Bon, bien sûr لازم نديرو appel footer تاعنا هنا في ال app.js. راح نديرو import footer from. Donc voilà, عندنا component، عندنا footer، عندنا footer. OK, راح ندير ال composant تاعنا هنا هكذا. Et voilà, راح نشوفو النتيجة تاعنا هنا. Est-ce que تبغى est-ce que non. Voilà, هذا هو ال footer تاعنا. Bon, footer صغير، حبيت ندير un height par exemple. Voilà, ما قال الصفحة ظهرت جيدا، نكملو مع ال footer تاعي كي ظهر bien. OK, راح نديرو هنا un height. كان من الافضل اذا عندنا بزاف هكذا لازم نديرو مثلا un fichier CSS، بصح tellement aucun autre composant عنده son fichier CSS، وال footer هذا صغير تسمى عنده presque une ligne تاع HTML، تسمى نكملو هنا خير. OK, donc voilà, راح نديرو ال height تاع شحال؟ راح نديرو مثلا 40 pixels. OK, voilà, mais bon, شوفوا ال texte ما جاش في الوسط exact، باش نديرو في الوسط. OK, راح نديرو حاجه اسمها line height، line height. Voilà, هذا line height هذا راح يحتوي القيمه تاعو هي نفس القيمه تاع ال height تاعنا. OK, 40 pixels، بصح استخدموا line هذا، line height هذا اذا عندكم برك une seule ligne. مثلا هنا عندنا une seule ligne في ال composant تاعنا ولا في ال div تاعنا. OK, تسمى line height. راح يمشي، راح يديرك في الوسط تاع ال composant تاعك، okay. بصح اذا عندك multiple lignes، تسمى paragraphe، ال line height هذا ما راحش يمشي bien، ما راحش يعطيك النتيجة اللي تبغاها، okay. تسمى هنا voilà، خاطرنا في نفس الصفحه. donc je pense هذا واش كاين، okay. bon، راح نقدروا نديرو مثلا class name باش نديرو MT5، عطينا شوية margin top، voilà، margin top، voilà. donc voilà، هذه هي. donc هذا هو، حنا ما عندناش حاجة كبيرة عليه، juste un seul ligne تاع HTML اللي هي div، درنا الاسم تاعنا، نتوما ديروا واش حبيتو. بعض الحوايج تاع CSS، بعض style تاع CSS باش يخرج au moins cohérent مع la page تاعنا، et voilà. donc هذه هي la série تاعنا. bon، انا عندي هنا la série numéro 4 وين راح نديرو هذا، نديرو l'affichage، surtout l'affichage تاع les cartes هادي d'une façon dynamique، d'une façon زعما نجيبوها من la base de données، okay. la base de données، je pense تعملو SQLite، voilà. راح bien sûr راح ندير des vidéos على la série 4، mais pour l'instant بما ان technologie web خلاص في ال semestre الاول، واش حبيت نقول لكم، اذا عندكم مثلا des séries تاع les modules تاع هاد ال semestre، c'est pas obligatoire l'université تاع بجاية، n'importe quelle autre université، voilà، بعثوا لي في الفيسبوك ولا في الايميل، okay، وراح ندير des vidéos عليها ان شاء الله، okay. واش نقول في النهايه؟ سلام.